Baik pemirsa, kita akan masuk di kegiatan ibadah ma'tammu tedong. Dari host mengucapkan selamat mengikuti ibadah pada saat ini. Ibadah penghiburan keluarga besar Duma Siang almarhum. Dalam rangka ma'pasa' tedong, kita akan mulai. Salama' siang, salama' sitammu lan te kegiatan ma'pasa' tedong. Dengan hormat kami sebut namanya Duma Siang almarhum. Tabe' lako Ibu Pendeta sisola majelis gereja. Tabe' lako to ma'parenta. Tabe' lako pemangku adat. Tabe' lako torroan ambe' sia torroan indo'. Beberapa rangkaian acara yang akan kita lalui bersama-sama. Yang pertama, pembukaan yang sedang berlangsung. Yang kedua, ibadah yang akan dipimpin oleh Ibu Pendeta dan dibantu beberapa majelis gereja. Yang ketiga, penyampaian dari pemerintah dan pemangku adat. Yang keempat, ungkapan hati dari keluarga yang akan dibawakan oleh Bapak Daud Tonglo. Yang kelima, istirahat. Keenam, penutup. Kita melangkah pada acara yang kedua, yaitu ibadah. Kepada Ibu Pendeta kami silahkan. Terpujilah Allah Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, Bapa yang penuh belas kasihan, adalah sumber segala penghiburan dalam kehidupan kita. Ada begitu banyak peristiwa yang telah terjadi. Musim berganti datang dan pergi. Kita bersyukur atas kehidupan yang masih kita alami dan yang dianugerahkan oleh Allah akan mengubah kepedihan dan kehilangan menjadi air mata rahmat yang menyemangati keluarga untuk menghadapi hari-hari yang masih tersisa dengan penuh harapan Tuhan kiranya berkarya dalam setiap detik peristiwa. Mari bersama melakukan seperti rusa rindu sungaimu. Keluarga yang berduka, Bapak Ibu yang sama dikasihi Tuhan. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam sejahtera bagi kamu sekalian. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. La umbasaki' kadanNa Puang Matua, lan te kamenomban la dinii untiroi tu diona pa'kamaseanNa Puang Matua, lan te keluarga masussa, na ianna lan bahasa Toraya ba'tu endaran ada' lan te tondok nakamaseangki' Puang iamotu ma'pasa' tedong. KadanNa Puang Matua tu la mendadi pa'nannunganta mangka kupasakka' lan mai kitab Ayub. Ayub pasal 5 ayat 8 dan ayat 10. Da'dua ayat tu kadanNa Puang Matua tu la mendadi pa'nannunganta. Ta massambayang. Kipatongan Puang Matua, kumua Kamumo Puangki tu tae' mibela untampekan. Tontongkomi ussisolankan, tontongkomi umpakaboro'kan. Kamumo Puangki tu disa'bu' Imanuel. O Puang, kikanassai tu diona pa'kaboro'Mi lan a'gan katuoanki, lan a'ganna te keluarga masussa, sia kami mintu' sola nasang, kumua inang tontongkan mipassakke. La dipogau' tu diona endaran ada' ma'pasa' tedong, kiparandanganni lan mai kadanMi, belanna kipatongan kumua iate kadanMi iamo la mendadi arrang sitetena te tengkana katuoanki ba'tu daporapa te tondok mikamaseankanni. Kimassambayang lan sanganNa Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'na katuoanki. Amin. Ayub pasal 5 ayat 8 dan ayat 10. Firman Tuhan, "Tetapi aku, tentu aku akan mencari Allah, dan kepada Allah aku akan mengadukan perkaraku." Ayat 10, "Ia memberi hujan ke atas muka bumi dan menjatuhkan air ke atas ladang." Amin, firman Tuhan. Indo' to balu, sia lako mintu' anak ampo keluarga masussa, sia lako kita sola nasang, salama' Natal. Puang tontong ussisolangki'. Mipatongan raka to? Amin. Ya, amin. Dengan penuh keyakinan, inang tuo diong penaanta kumua, ma'diorenki' lan te attu totemo, denki' te ma'dokko sola nasang situlak lan a'gan kamasussan, iato belanna pa'kamaseanNa Puang Matua. Ondongpi sitetena tu la umpogaukanni te diona kabiasanta lan te tondok tu nakamaseangki' Puang lan te nalili' Tandiri Lambun, kumua ma'pasa' tedong. Ma'pasa' tedong dari ada pasar ya. Ya, jadi memang tontong duka bangna' melada'. Na ia tongku pelada'i te sia kurangi te diona mai pahanna ba'tu sitetena matumbai te na den tu endaran ada' susi to. Ternyata inang nanannunganmo ia to matuanta, nene'ta, kumua iatu pa'kamaseanNa Puang Matua, la masannangki', la masussaki', inang tontong payan. Sehingga kumua iate makna te diona ma'pasa' tedong atau rangkaian adat, tu sempatna kupeladaiko dako', pa na bisa napasiumpu ambe' umba susitu, na diona tangnga'na, kumua la dinii untiroi te diona pa'passakkeNa Puang Matua. Jadi, ma'pasa' tedong di situ lebih menekankan bahwa kita melihat banyaknya berkat Tuhan, pa'kamaseanNa Puang Matua lan keluarga, dan sesungguhnya dalam hal itu adalah bagian syukur keluarga. Iamoto ianna dipasiumpu sura' madatu te ada'ta kita to, la masussa, la masannangki', inang la ma'kurre sumanga'ki'. Dan ini memang, ketika kita hubungkan makna dari ma'pasa' tedong ini, sungguh luar biasa, karena berkat Tuhan itu bukan hanya untuk keluarga masussa, tetapi justru di situ nanii umpapayanni sia berbagi lako padanta ma'rupa tau. Na biasa iatu unnala bagian lan to a'gan iate te ma'pasa' tedong, eke sejaranna to manglaa. Iatu to manglaa biasa, saba' mandappi'mo te ewanan nakambi', iamoto na attu iato nanimo umpasilagai. Ya. Jadi ini sejarah yang sempat saya pelajari dari makna ma'pasa' tedong itu. Napasilaga to mangkambi' tu tedongna, na lan a'gan iato, tae'pa ia den tu disanga tangga tonna dolona. Ya, tapi totemo butung dipatamaimo. Tetapi sesungguhnya sejarah awal dari ma'pasa' tedong ini ba'tu iate to mangkambi' umpasilaga tedongna, murni ia parannu. Parannu belanna kumua iate pa'panundu'na tu napasakka keluarga, ko la naupu'imo ia. Sehingga lan a'gan iato inang penaya, penaa parannu. Tae' ia tu lan tu dikua dipatamai senga'-senga'na, ko senga' omo iato. Jadi sebenarnya, ia tonna dolona ia inang mellong lupa ia. Tae' bangpa ia tu la dipasicampur kadakena tama. Dalam kondisi duka cita lan a'gan kamasussan, nakanassai keluarga, kumua iatu pa'kamasena Puang Matua inang tontong payan. Ya, sehingga ditiromo tonta ma'pasurru'. Na ianna dipasumpu lan mai te kadanNa Puang Matua, maleso duka naakui misa' taunNa Puang, iamotu Ayub. Ayub dalam keadaan menderita, lan a'gan kamabandaran katuoan, lan a'gan kamagasan katuoan, mekutana ki apa raka dadi lako te Ayub. La dio angka ma'pentallun bisa ditiro rokko kumua inang mabanda' katuoanna te Ayub. Saat itu lenyap. Dan dalam kondisi itu kita lihat apa yang Ayub lakukan. Nadaka' tu Puang, sia naparampo tu diona kamagasan katuoanna ba'tu mengadukan. kamaseanNa Puang Matua. Ia memberi hujan ke atas muka bumi dan menjatuhkan air atas ladang. Ini adalah suatu ungkapan yang di mana mau menjelaskan ba'tu umpa'pekitananni lako kita kumua, iatu pa'kamaseanNa Puang, hujan berkat, tontong napapayan lan lu mintu' a'gan katuoanta. Tontong napasadiangki' tu apa tu dikamali'na. Sitetena tanda pa'kaboro'ta lako te tomatuanta, ungkurre sumanga'i tu pa'panundu'na, ungkurre sumanga'i tu diona pa'kaboro'na kita anak ampona. Iya, masannang natiro te almarhum, saba' biasa te anu buda tu dadi, ianna masaki ka ene tomatuanta. Biasa tae' bang tu anak ampona untiro pa, ianna la dikokko dipalukkunni mo tu batang kale, buda mo tu apa ditiro. Ya, dengan penuh iman dan juga dengan penuh sebagai kesaksian iman buat keluarga ini dari almarhum Bapak Tuhan keluarga. La tuona pa dikka' te almarhum do, landa' sae lako totemo. Tidak menutup kemungkinan banyak keluarga yang masaki tu mai tomatuanna ba'tu nene'na. Makario-rio. Apa ianna dikuamo la dipalukkunni mo tu batang kale, una buda mo tu apa. Padahal ia ke sitonganna ia, la'bi melo ia ke tuopi nakande daripada ke tang nabelapi. Ya, tapi saya percaya keluarga di sini, Tuhan lihat kasih sayang keluarga buat almarhum. Natiro Puang tu pa'kaboro'mi mipantama lu lan mai tongan banua pa'dampian. Jio banua to inan mipapayan tongan pa tu pa'kaboro'mi. Pa'kaboro'na anak ungkurre sumanga'i tu pa'kaboro'na ambe' tonna tuopa, mipangke te ambe'. Na lan attu totemo, susi tu mipasakka' sola nasang, kumua mintu'na to belanna pa'kamaseanNa Puang Matua. Iamoto kombongan masallo'na Puang sia keluarga tu lan a'gan kamasussan, tontongki' la untiro malesoi te diona pa'kamaseanNa Puang lan te keluarga. Iamoto moi lan lu a'gan kamasussan, inan la tontongpa dikua kurre sumanga' belanna tae' nalamba'ki' tu Puang. Puang la ussisolanki', sitetena la umpogaukanni te diona edaran ada' lan ma'pasa' tedong lan te allo. Amin, kadanna Puang. Na lambi' attunna la taning ussorongi tu diona pundi kasi. Kadanna Puang, hendaklah masing-masing memberikan dengan kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan. Sebab Allah mengasihani orang yang memberi dengan sukacita. Engkau milikku abadi, segalanya bagiku. Engkau milikku abadi, segalanya bagiku. Di sepanjang Di tempat maha tinggi, namun tak tersembunyi kasih sayang-Mu, Tuhan. Engkau datang ke bumi untuk menggenapi janji-Mu tentang Yerusalem yang baru. Tahun silih berganti, Natal datang kini, undang dia di hati. Damaikan diri ini, biar Dia satukan yang terputus dan Dia hapus tangisan dan air mata. Bila kurenungkan diriku ini, entah apa jadinya hidup tanpa tangan-Mu, Tuhan. Akan ke mana arah langkahku ini? Entah di mana, bagaimana, dari mana kan datang pertolongan. Tanpa Kau bukan, Tuhan, tirai kasih-Mu, Tuhan, maka titian takkan ada di depanku, hanyalah jurang yang menganga. mimpi, Natal datangki, undang dia di hatiku. Damaikan diri ini, biar dia satukan yang terputus dan dia hapus tangisan dan air mata. Bila kurenungkan diriku ini, entah apa jadinya hidup ini tanpa campur tangan-Mu, Tuhan. Akan ke mana arah langkah ini? Entah di mana, bagaimana, dari mana kan datang pertolongan. Tanpa Kau bukan, Tuhan, tirai kasih-Mu, Tuhan, maka titian takkan ada di depanku, hanyalah jurang yang menganga. Tanpa Kau bukan, Tuhan, tirai kasih-Mu, Tuhan, maka titian takkan ada di depanku, hanyalah jurang yang menganga. Yunus Mangalik, selamat Natal. Oke, selamat Natal. Den persembahanna keluarga la dipasituka' seng. Den persembahan keluarga, la tapalulako pelayanan diakonia Jemaat Yarden Tapparan. Disilakan. 53, to ma'lelang to na persembahkan sule. 101 kali. 102 kali. 103 kali. Om Salim Rekani na to? Oh iya, na parallui. Na persembahkan Om Salim sule. Silakan. 10.000 penduan. To ma'lelang to, yo. Male pendua sia. 102 orang. 102 orang. Ke Kendekki pissan kupopentallunni 150 pentallun, bapa'na Alli, naparallui. Oh, Pak Saleh, naparalluimo. Mesa'pi. 100. 100 satu kali. 1 juta satu kali. Male satu kali sia. Iyo, bisapa dikendekki to misa' 6 juta to. 1 juta dua kali. Kendekki kita sidi' kupopentallunni ke. 1 juta tiga kali. Napersembahkan keluarga Sule, kikua kurre sumanga', la napalulako pembangunan, ya. 100, inde dolo mai barat nina. Takua keluarga siapa? Ya. 100 satu kali. 150. 150 dua kali. 150 tiga kali. Mamana Sintia raka? Ya, Om, ya. Oh, napersembahkan Sule, yo, kurre sumanga'. Ke pembangunan, ya. 100, ya, 100 anti nina nangka limanna. 100 pissan. Penduan. 200. Tapi share kami situ. Iya. 200 pissan. 200 pentallun. Napersembahkan Sule la lulako pembangunan. Kurre sumanga'. 100 sa'bu. 500.000. Pissan. Penduan. Pentallun. 500 tiga kali. Yo, Kiki naparallui, ya. Iyo, naralat, napersembahkan keluarga Sule, kikua kurre sumanga'. La lu tama pembangunan pastori sisola konsistori. 10 sak semen, Ibu Pendeta, pentallun, buaraka na la parallui. Pasti napatama ke semen. Ya. Silakan. Sarra-sarrai sa laurammo. 100 sa'bu, napokadanti nina. Ya. Nate amko mikendekki to, kupopentallummo. Naparallui kapang nabawai. Ya. 100 sekali. Dua kali. 200. Inde lo mai banua. Pissan penduan. tallu. Na parallui, ya. Bengan, bengan, ya. Ya. Ya, kurre sumanga' persembahanta sola nasang na passakke Puang. Tatama pangando samalele. Ta massambayang. O Puang Matua, Puang tu makuasa lan katuoanki. Kikurre sumanga' tu kadanmi, tu mangka umpamatoto'kan, kumua lan mintu' a'ganki, inang tae' mitampekan. Iatu pa'passakkemi, inang tontong mipapayan. Kipatongan kumua mitiro mitarru' tu jona napapayan te keluarga masussa. Sitetena ungkurre sumanga'i tu pa'kaboro'mi pa'passakkemi lan katuoanna sola nasangi. Na lan te attu totemo, o Puang, situru' tu ada' endaran ada' lan te lili'na tandiri lambun tu kipatongan kumua, ia kiporapa' sola nasang, la dipogaukan dako' tu jona ma'pasa' tedong. Minii unnadaikan, minii umpakilalakan sia la kinii ungkanassai, kumua iatu pa'passakkemi, inang susi uran tu tontong mipapayan lan katuoanki. O Puang, nakanassai keluarga masussa, iamoto lan a'gan iato tontongkomi umpassakke sia tontongkomi umpamatoto'i. Sia kami mintu' sola nasang, tu lan nala kataan, lan te attu dako', la dio mai pa'tondokan, la dio mai keluarga. Na iate, o Puang, ma'din la dadi na lan iannato napomala'bi' sanganmi. O Puang, lan te kamenomban attu totemo, mangka kipapayan kumua situlakkan lan te a'gan kamasussan. Mangka dipajalan tu jona pundi kasi. Tandaki kumua turu'kan lan te a'gan tu naolai keluarga. Passakke te mai mangkanna napa'bengan taummi, o Puang, anna den gai'na lako keluarga. Kipassambayangan, o Puang, te mai mintu' rapu, ke denpi tu tae' narampo lan te attu totemo. Rencanana sola nasangi kamu la umpassakkei, na ma'din dadi marampa'. Indo' to balu, o Puang, pamatoto'i, pabatta'i, na iate indo' la tontong matoto' lan te a'gan attu totemo. Mintu' anak ampo rapu masussa la tontong mipamatoto', o Puang. Iake denni tu lan te attu totemo, tu narasakan tu jona kamalamman batang kale. O Puang, passakke tu batang kalena. Passakke tu pedampi tu marassan panakande. Na ma'din matoto' sule tu batang kalena lan te a'gan ba'tu attu totemo. Iatu kami tu unnala kataan lan te kamenomban attu totemo, o Puang, passakkekan sola nasang, angki tontong umpake te katuoan pa'kamaseammi, dadi to maringngan lentekmi male umpatale tu jona kareba kaparannuan. O Puang, pamatoto'i tu tomatuangki Ambe' Tummu, la umpandui dako' te sitetena ada', anna ma'din lumingka melo. Sia to ma'parentaki, tontongkomi umpassakkei, na tontong umparentakan situru' pa'poraiammi. Iamote tu pangandoki, o Puang, kibala sanganna Puangki Puang Yesu, tu mangka nadaikan massambayang nakua, Ambe'ki dao suruga, kipalakuni pakasanganmi, anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, sia pa'dei sala budangki, susi kami umpagarri' to kasala lako kami. Sia da' milorangkan diroso, sangadinna rinni pala'kan, da' narandankan deata bulituk. Belanna kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Kombongan masallo'na Puang, sia keluarga, malemokomi umpatarru'i tu katuoan nakamaseangkomi Puang Matua, ammi tontong umpatonganni kumua lan te lingkanna katuoanta, la mabanda', la maringngan, iatu pa'passakkena Puang tontong napapayan. Tarima tu pa'passakke. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Di jalanku yang berliku tak akan kusesat. Sedangkan di Dandan dalam Parampa sudah ulun. Tidak pernah. Mana yang bendaharanya? Ya, itu, ya, itu. Sorry. Kita melangkah pada acara yang ketiga, yaitu penyampaian dari pemerintah yang dalam hal ini dibawakan oleh Bapak Lurah atau yang mewakili, kami silahkan. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kurre sumanga' lako Ibu Pendeta sisola majelisna. Kurre sumanga' lako torroan to ma'parenta. Kurre sumanga' lako poindo'na sia poambe'na lan te tondok sia bu'tu lu dio mai sarian. Pertama-tama, totemo ma'pasa' tedongki'. Na umbara nakua ma'sampan tau da, te' na den pira. Dipatorro dolo pengkarangan jolo banua. Na disanga ma'pasa' tedong to. Pattallarri butuki' si tokon-tokon, misa' sola misa', denopa nadadi melo te pengkarangan iate. Tabe' kutole pipissan, melo ke meloi. Tapattan joren, ta mangkai tu pengkarangan la takarang. Kemudian, iate telattang, detera la tenda kitenda, aku lako kita mintu' sola nasang, ambe' ia ke madoya tallang kila. Ya, madoya tallang ta bereskan di sola nasang tu pengkarangan iato. Dauna susite, na menganga bapa. Jadi taparallui, ia untuk kukua kurre sumanga', tarampo sola nasang, tabereskan ni te pengkarangan iate. Kemudian, yang kedua, ketiga, mengenai kebersihan jalan. Pattan la malungkuki' jolo to lala-lala mangka digaragai. Denopa na iatu pengkarangan, nadadi situ pamporeanta, utamanya di kami sekte. Saya parah. Perlu lebih perhatian kedua lalan tu pemerintah, denopa samelo-melona, na dini rika, dini Kemudian yang ketiga, yang keempat, napokada Ibu Nina kumua iatu uran. Nambai samelo-melona ke, ma'kamelo indete, na subi-subi tu jona pattanakan. sumanga' lako pemangku adat, terkhusus ambe'ku, Ambe' Natungu, nami nakurang-kurang sehat, tapi tontong bang semangat untuk tontong pandukan keluarga, saba' terus terang te kita nde te la umpogau' te sara' ke te napandukin ambe'ki, Ambe' Natumbu. Ya, kurre sumanga' lako kupoindo'na, kupoambe'na. Sia kurre sumanga' lako kita sola nasang, tae' kupasala rinding. Terkhusus buat tondok, la kaum bapak, la ibu-ibu, tu tang sa'dingi boyo, tontong tunduikanni te sejak direncana te sara'. Mintu'na tu pa'tunduanta sola nasang, kami keluarga te' kimampu umpabalai. Sangadinna massambayang lako Puang Matua, den upa' anna tontong urrondongki' sola nasang, masakke soyanni te katuoanta. Sitarru'na kikua la mekutabe'kan lako kita sola nasang, ke denni tu pelayananki, padahal den bang ia pelayananki tu tae' nasesuai la diona pa'rokkoan, la diona menasu lako. Tapakalolo bangi, tasimaafkan ia. Sitarru'na iate sara' mane di pamula-mula. Sara' lako, lako. Jadi kami keluarga, kikua, da' tatang, da' tamasorong, tontong pandukanni, sia tontong tunduikanni, saba' sara' sitendena, Terima kasih. Kurre sumanga'. Kita masuk pada acara yang kelima, yaitu istirahat. Dalam acara istirahat ini, kita akan dipimpin doa makan oleh Penatua Markus Tadong, Matius Tadong. Sebelumnya ditutup acara ini, atas nama seluruh keluarga mengucapkan